Let's go. Yeah. Get up, nah, I ain't a quitter. Toss me the ball, I'm a really big hitter. Big picture, I'm a straight killer. Rising the song to the highest bidder. Got juice, got gas, I'ma move fast. New shoes, new tracks, like, who's that? I'm new, come back better than last. Yeah, it's a new me, never gonna look back. Ja, Mann! Der neue Merch, der neue Gamerreden Merch ist jetzt offiziell raus mit dem Trailer. Vorher einen Teaser gesehen, letzte Woche, und jetzt ist er komplett raus. Ihr könnt es kaufen. Aber das ist nicht meine Verdienst, also nicht meine Verdienst, nicht ich allein habe das gemacht, sondern mit meinem Team. Und ja, sie sind auch mal wieder da. Also, Und ja, wer hat das T-Shirt gemacht? Ich weiß nicht, wie findet sie? Das erste Mal, was wir, nicht einmal, was wir dazu denken, sondern was überhaupt drauf ist. Was wir hier haben, ist ein qualitatives das Logo drauf. Geil Logo. Vorne links natürlich, das haben wir ja gar. Und wenn wir es zurückdrehen, ist hier drei Sprüche drauf, die wir immer brauchen. Ciao zusammen, Santa Gregene und Peace out. Andersrum nicht. Ist gleich. Ja, aber wie kommt ihr auf so ein T-Shirt? Also wie könnt ihr das T-Shirt bestellen? Und zwar, wir haben eine Website erstellt und da gibt es wie immer normal, wie bei Digitec, die ihr das bestellen. Klick auf den Link. Ich verlinke, wo unten ist. Es gibt zwei Probleme. Also, es ist nicht ein Problem. Man kann es einfach nur mit Twint und, was ist das andere gewesen? E-Bank. Mit E-Banking bestellen. Wichtig zum Anmerken ist, auch wenn ihr uns privat schreibt, geht lieber auf die Internetseite und kauft es da drüber. Preis? Preis, genau, ein Preis. Darum sind wir alle noch hier, er weiß das genau. Der Preis ist 25 Franken. Und ich glaube, das kann man sehr gut verkraften. Und wenn man Fan ist von Gamerreden, 25 Stutz, also ich weiß ja nicht, was ihr dazu denkt. Ich Aber meine, das Trikot gibt es nur hier. Genau. Ah, Und das Besondere ist, das Trikot wird es nur für 2 Wochen geben. Ihr könnt es nur, also von jetzt an, 2 Wochen könnt ihr es bestellen. Beziehungsweise wird es vorbestellen. Also ihr könnt das innerhalb dieser 2 Wochen, seitdem wo es hochgeladen ist, bis der 2 Wochen Marke bestellen. Dann kommt es erst, wird produziert, dann kommt es zu auch über. Also ihr müsst gar nicht erwarten, dass aber am nächsten Tag schon die Lieferung da ist. Oder das geht aber 2 Wochen, nachher noch eine Woche. Es gibt wahrscheinlich 3 Wochen bis einen Monat, bis die mal da sind. Aber sie kommen euch. Und ja, wenn ihr uns wollt unterstützen, kauft das T-Shirt. Das ist der beste Weg, ist zu unterstützen. Und ja, wir werden auch ganz komisch anschauen, wenn ihr einfach auf der Straße seid mit dem Trikot. Nein, und wenn das gut läuft, das T-Shirt-Geschäft, T-Shirt-Geschäft, dann überlegen wir uns im Winter für etwas Neues, etwas anderes. Vielleicht etwas, was wir schon gemacht haben. Vielleicht etwas mehr sogar. Vielleicht nochmal ein T-Shirt. Ich weiß es nicht, wir wissen es nicht. Vielleicht gibt es im Herbst schon etwas. Wir schauen. Für das nicht zu verpassen, abonniert diesen Kanal, folgt uns auf Instagram. Sehr wichtig. Und ja. Aktiviert die Glocke, um nichts zu verpassen. Ich habe nur TikTok, also Gamerreden hat nur TikTok. Hat aber nur ein Video drauf. Nein, das kommt durch auf TikTok. Und ja. In dem Fall. Peace out. Ciao zusammen. Ciao, Zante, tschüss. That's why they say, fake it till you make it A. And if you play that game, then you just might make a change. Rearrange all the bad to okay. Take the worst thoughts saying, turn them to a game. Take the Machen best wir grad thoughts saying, direkt put 'em das on Ding. display. On repeat in your brain till you're feeling no more pain. Wer ist das?